Os ydych chi'n feichiog, fe fyddwch chi eisiau'r gorau i'ch babi. Wedi'r cyfan, bydd beth bynnag gwnewch chi yn effeithio ar eich babi. Os ydych chi'n bwyta amrywiaeth o fwydydd iach, bydd eich babi chi'n cael y daioni hefyd. Mae'n bwysig cymryd yr asid ffolig a'r vitamin D sy'n cael ei hargymell er mwyn i'ch babi dyfu. Dim ond yn ystod 12 wythnosol ar beichiogrwydd y byddwch chi angen 200 o galeriau ychwanegol y dydd, sef yr un faint â fflatiad o ffa pob ar dost. Mae bod yn egnïol yn iach a diogel i chi a'ch babi. Ceisiwch wneud hanner awr o weithgarwch bob dydd, sy'n gallu cynnwys cerdded, gwaith tŷ a dringo'r grisiau. Felly cofiwch, fwyta amrywiaeth o fwydydd iach gyda 5 dogn o ffrwythau a llysiau'r dydd. Cymerwch yr asid ffolig a'r vitamin D a'r gymhellir. Does dim angen bwyta i ddau. Byddwch yn egnïol am o leiaf hanner awr bob dydd. Bwyta'n iach, baba'n iach. Am fwy o help, mynwch sgwrs gyda'ch bydwraig.